tloa holo gore ebe motsotsong ona ke palama le wena koloi ena ya baeti ke kgola jwale o kgona ho mpona ho marangrang o tlo nkinele matsoho metsing ha marangrang a ntsa ikela kwana le kwana jwale ntho di lokile ke kgola hore rona le wena re a bonana jwale dumela ngwaneso dumela ngwana mme la o le hola o le moso mawatle ke na le wena dumela khotso o sengwena o ntumelle nanong la hao la makgulong a matala ke nke molaetsa ke o fetisetse ho ya kalletse maru ka jeno morena ko thuse ngwana ya senang borotho hore a fumane borotho thuse motho ya lakatsang o tshasa bona borotho bona ka jeme o mo thuse o mo fe matla hore be le hona o ra ka tshasa bohobe ba hae borotho bona ba hae ka jeme o mo thuse hore be le hona o ra ka ba le botoro e ka tshasang borotho ba hae o tlo mo thuse motho enwa ntate ya lakatsang hore ka jeno a ka nwe seno maphodi mpa sena hona mo thuse hore a se nwe ka jeno o thuse ya ntseng a ipotsa dipotso hore na e tla re ha letsatsi le dikela o tla jaeng o tlo mo fe dijo a je morena o mo thuse hore a je ya ipotsang hore ka jeno motshehare wa mantsiboya o tla jaeng morena mo thuse hle khona o ja ka jeno motshehare wa mantsiboya o tlo kenele pelong ya mme kene pelong ya ntate ya fepang bana ba rona dikolong tsena moo bana ba jang hore ka jeno a nke leeto a ilo sheba hore dijo tsa bana bana di hantle na bana ba ske ba ja dijo tse senyehileng ya re hara beke ha bana ba qeta ho ja ra utlwa hore bana ba ile dipetlele ema mme wa ka ema ntate wa ka ha o fepa bana o tsebe hore o fepa motho mono ha o fepe bofutsana ha o fepe hore o fepa kojwana tse mahetleng o fepa motho le ha kelello ya hao e kare ke fepa bana ba tswang malapeng a kojwana di mahetleng tseba hore ha o fepe dikobo mono fepa motho ha o fepe kojwana tse mahetleng o fepa motho e fa ngwana eo dijo tse nepaetseng tse fresh e seng dijo tse seng di le haufi le ho bola tseo le wena o kekeng wa dija ema o ilo sheba hore ngwana motho o mo fepa eng hlabula lekene ho a tjhesa jwale dijo di a bola dijo tsa ngwaneo o di beha kae yo mo fepang hosane yo mo phehelang hosane dijo tsa o di beile mo ho leng jwang
na o di beile mo o tjhesang haholo di ka nnang tsa senyeha ha o di hlopha hosane kapa o di beile mo o nepahetseng teng. Ke a o botsa, ha o fepe kojwana tse mahetleng mono, o fepa motho. O ye mong le mong ya fepang ngwana dikolong tsena tse fepang bana, tseba hore o fepa motho. Ske wa ba le kelello ya hore ke mofutsana, tshwantse a je ntho e nngwe le e nngwe. Hlokomele le lebese leo mo fang lona hore le nepahetse le lokile, o di rapelle dijo tsena, o di rapelle dijo tsena. E tere mohlang Modimo wa hopolang rona le wena re eme ka pele o setulo sa kahlolo, Modimo wa rona o di rapella ke tsena, empa no tseba hore di senyehile, ha di a loka. Bana ke bana ba ile ba sepetlele. Lotlela monna, ke a leboa. Wena Tankiso, ke a o bona o kene. Nanki le wena ke a o bona. Ke le shebile hle Lizzy ha le ntse le kena nanong la makgulong a matala, nanong le phelang, lena nnaneo le a phela lena. Le bua le wena ka o tloloa. Ntswaki ke a o bona Kgotso, le wena di eketseng ke o shebile hle. Ho sengona ngwana Hlomedi ko bone. Joyce ke a o bona o sengona ha o kena makgulong a matala. E 29 metsotso hantle ka morao hora. Ebile ke ena e dula metsotso e 30 ka morao hora ya borobonga. Dumela mommamedi e motle. Ke rapela le ngwana ya hlokang sewa sejang ka jeno, hora fumane sewa ka sejang. LC Mpaseka le wena sana, ke a le bona makgulong a matala. Dumela. Kgotso. Ampi letsanti rimo ngwaneso woo okia dumela okia harenke leeto le wena jwale re nka karolo ya bobedi bekeng ena. Bekeng e shweleng o ile wa tsamaya le nna le moruti Maine. Ha re etetse lelapa leo le tsebang, leo sa le tsebeng, lapa leno la rangwane, la malome, a motswala, la ntatemoholo, la nkgono, la eo kileng a eba motswalle wa hao. Ngwana ka mpolelle ka pele sebohodi sena se moyeng ke mantle. Ngwana ka bua ka pele ke mametse tshebeletso e fintle.
nka seyalemoya sena ngwanaka o se behe fubeng sa ka ke a o kopa. Matsatsi a ka atametse ngwanaka. Haufinyana ke tlabe ke re ruri le nkgapile pelo, atametsa seyalemoya sena se behe sefubeng sa ka. O se behe ka moo pelo e otlang ka teng. Lianqeta bana ba ka, lianqeta ke a fela. Methapo ya ka e tlisang madi pelong e omelletse. Methapo ya ka e pompang moya fedile. Bana ba ka lianqeta, liampolaya. Le tswa mpeng le nngwe, le tswa thekeng le le leng, le nyantse letswele le le leng, empa ha le batlane. Bana ba ka lianqeta. Bana ba ka liampolaya. Potlaka o tlise seyalemoya kwano. Tlisa seyalemoya kwano ngwanaka. Nna ke le ntatao. Mohlomong kajeno e tla ke o hlola. Ke be ke o hlola kgetlo la o qetela. Ha hona taba. Le ntlotse ke phela. Ke na le matla o le kgalema. Ha ke sana ona jwale. Tswelang pele ka ntwa tsa lona. Tswelang pele ka o hloyana. Beha seyalemoya sefubeng sa ka. Ke tsebe ho bua mabine-bine. A pelo ya ka ngwanaka. Hobane nna ke a itsamahela. Ke lekile. Jwalo ka bana hore ke bue le lona. Ka lehloyo le lekana. Le bana ba theka la ka. Le be le sa utlwane. Le sa ratane. Le sa buisane. Sa tsamaelane. Sa batlo kopana. Empa le tswa thekeng le le leng. Nna ha ke tloha mona ke tsamaya. Ha ke fihla ho ya ka letseng mara. Ke tla mmolella. Ke tla re morena sheba le melaka. Ke buile le bona. Ke lekile. Ka makgetlo. Ke ne ke sena matla o ba shapa. Ke ne ke sena matla. Ke ne ke sena matla. Mantswe ya ka o qetela ho bona ke ile ka re le tla nkgopola, le tla mpatla ke le mabitleng, le tla batla ho ntjheka, empa le tla mphumana ke bodile. Ske wa kwala seyalemoya ngwana ka se tlise se be fubeng sa ka. E tle ha le hodimo le nka ditshwantsho le mohlatsatsi le leholo la kahlolo. Ke re morena seyalemoya seo se fubeng sa ka.
se ne se bua taba tsaka ebile se bua le ngwanaka o ile a leka o se kwala ka mokopa ka re a se be fubeng saka hobane methapo ya ka e fedile ka baka la ho ba bona ba sa butlwane e mong a nkgelwa ke e mong a nkgelwa ke e mong ena nyonya yani ke lemetse ntate ke lemetse ntho nngwe ke bonang hona le bile mong ya tsamayang dingaka tsamaela e mong dingaka na ke tsebo rena ebe ke thekala ka leileng la bola kapa jwang kapa mala mmabona ga ile a bola na Atametse selemo ya ngwanaka kutlwe sebudi se bua ke batla utlwa sebudi se bua nna ke ena thuso Motaung nna ke ena a ile ena mo be fubeng saka Motaung monna ke a leboa ke tla phomola hantle mabenkele Lolla o Ramanizer dijong tsa ntsena ka bophara hobane ha ke re ipuele nnete fela hle ha o tshela Rama dijong dife kapa dife di a fetoha di ba monate o Ramalicious stampo se pala ke stampo fela empa wena tshela Rama fela stampo se a fetoha se ba stampopo curry yona e ba crazy skantsho sa ka sandwiches nan Rama ha o batla o tseba empa he wena ha o ka tlotsa Rama sandwiching ya fetoha e ba sandwichi Rama e fetola dijo ho tloha ho monate ho ya ho Ramalicious na o santse o le malala o tse hutla madi a mmatha mmele kaofela matla a engine le pelo le thabisang le diketsahalo tseo emetseng pejana mane setsoto sa magabane a botle bona ba haesale ba mosantse le mennate ya teng o sontse o le malala laotswe go dipona kaofela le o feta ka Shell Power VIP experience go jwa man au France dumela mbana beso dumela opa ntich dumela ka mo thapelo France o mothemotle ngwane so ye o ke mo ratang ha te bophelo ke ntho e jwang bophelo ke ntho e jwang ka tswala ngwana o be le ngwane mong hape o be le ngwana ho tloa mono ba ske ba utlwana ha ke batle ngwana ka nna ke fihla le hodimong ke re ke tlisitse meleko lefatsheng e ka phafa ka shapa theka laka ka phafa ka hobela theka lena laka le ntlotse ke rapela le ntlotse meokgo le bona letsatsi le letsatsi la ntlola la kgetha o hloyana lona la kgetha o tsutlwane la kgetha o tsomana jwalo ka dinyamatsa wa ba wa kgetha monna o tsamaya ho bongakana ke a hitla tsamaela ngwaneno
tlotse la jellana mona le tswa thekeng le le leng ke ne ke sa tsebe hore theka le le leng le khona ho lwana le lwantshane le le theka le le leng ke ne ke sa tsebe mme hore nna ne ke sa tsebe hore popelo e le nngwe e ka khona bopa le hloyo le lekana ne ke sa tsebe hore popelo ena ya ka e mo dutseng teng kgwedi tse robong jwalo ka butia jwalo ka ausi ya ke ne ke sa tsebe hore popelo ena e ka bopa sera ke ne ke sa tsebe hore le ka mathisana nna pelaka e mong motswadi hore nna ke ne ke sa tsebe hore nka bona ngwana ka hlaba e mong ka thipa a mmolaya a shwella jareteng mona ke mangelo ya matle ke ne ke sa tsebe nna ke ne ke sa tsebe hore theka le le leng le ka etsa mohlolo o tjena hore bana ba hloyane Philippe ke a o bona Rosalia ke dutse le wena ngwana Shia ke na le wena Thabiso Ephraim ke na le wena o sengwe nanong la makgulong a matala ha ngwanaka o ka ba le mona ngwaneno ha ratana le motho a hantle ha utlwana le motho hantle wa ba le mona wa mojella mona ha kana ke na le wena monna se jaba le dikgotso ha ngwanaka pelo a ka fetoa fela ya ba le hloyo le tiba ha kana ho madi a hao le bese leo ke neng ke le fa lona ke le bese le tswang le tsweleng le mokokotlo le pepileng ko ona fela sefuba seo ke ileng ka le beha o sona ke sona hao le nketsetsa mohlolo wa eng William Chipa ke o bona ke na le wena ngwaneso seng hona dume wena a kompolele o etsang o ka ba batla o fereha mofumahadi wa butia ke ntho o inka ka ntho kapa monyane ha o inka ka ntho mollekoto satane maoto a mabedi tiabulosi e manaka tseletseng tiabulosi e manaka 17 tiabulosi e manaka 27 tiabulosi e manaka 37 o etsang ke o bona wena Innocent ke na le wena ke o bona ngwana kwekwe ho sengwana dumela mo mmamedi e motle watswa ngwana ka keng ha ona le dintho tse o ileng tsa hao e re ko bolelle pele ke tsamaya lefatsheng atametsa sealemoya seo ke tso se be pelong yaka e re ko bolelle nna ha ke ya o kenya pelo e o na le yona wena ka bo wena ke wena ikgethetseng wena kwena ikgethetseng o iketseditse kgetho ya o ba tiabolosi
o iketseditse kgetho o ipone ka o betere wena ka bueno o iketseditse kgetho ya o iketsa pikoko lapeng lena wena o ipatletse mo o ipatletseng teng hore o hloye ngwaneno o ipatletse marumo wa lehloyo wena ka buena ha ke o fa marumo wa lehloyo popelo ya ka ne sina marumo theka la ntata o le ne le sina marumo wa lehloyo o ikgethetse o phela ha tia bolosi o ikgethetse o phela ha satane wena mo tlang fumana khotso ya hao teng empa e se khotso e nepaitseng e le khotso e nkgang e budileng ngwana ya sileng ngwana ya sileng o sile lefatsheng mona ke a o jwetsa ngwanaka monna wa yema wa iketsetsa mosadi wa yema wa iketsetsa o tlo hloya bana beno o ba hloela le dintho tseo e leng tsaka ke itshebeleditse nna hore ke be moo ke leng teng ke itshebeleditse nna ra itshebeletsa le ntatao tlo batla o hloela bana ba bangwe batla ntho tsa rona le ntatao dinyana la ntsu le ithuta ho fofa man le fofe le tsamaye Ivodi Ngozo ke a bona dumela kwena dumela o pa ke na le wena mo mamedi dumela ke karolo ya bobedi ya bana ba motho Hlongwane khotso ngwana mokoto dumela ha ke kgone le o tsama le lona hore ke ye mafung le lona ha ke kgone hore ke lo boloka ba leloko ke tsama le lona ke ne ke sa tsebe hore ke tla tswala le hlena le tjena ha ke ya ka tseba ha ke ya ka tseba a go ipona o jwang hlenne jwalo ka leshala la treni e senyisitswe pensioneng ha a go ipona o hlenne jwalo ka leshala la treni e phumuditsweng e isitsweng pensioneng mo song ho betswa fela o ditaba o ngwana mshimane ya ditaba o tletse ditaba leleme la o le sotheile jwalo ka leleme la marabe o ditaba qala o bona ntho e tjena ke sa tsebore ya ka popelo o tla etsa ntho e tletseng ditaba tjena jwalo ka we o ditaba ngwanaka o le moshimane o le monna se ngwanaka wa ngwanana o ditaba jwang wa tswa o ditaba ha o sa bua o ya bohla ha o sa bua o na tswa wa bohla o botla khoshane gore wena ha o bua fela o botla khoshane ha o sa bua o wa bohla o botla khoshane shit ha o sa bua o botla difatuku tse sa hlwekiswing gore ha o bua fela e ka re ho tswa difatuku tse sa hlwekising fatuku tsena tse nkgang le zinking tse la o phumula tafole ka tsona o monko wa teng o sale le tsone la ha o le tafoleng se
o etsa hore ke la katse lefu ngwana ka ke batle ho shwa man o etsa hore ke la katse lefu ke batle ho shwa ha o ngwana Jason ha ke tsebe ke etse jwang ngwana ka hore ke bine di fela ke di kopanye fela ha ke hantle ngwana ka hore ke kopanye di fela hore ke di kopanye fela a gift of notes utlwile Teboho Moloi Kamela kupon tuse ha ke tsebe ke bine se fela se feng ngwanaka e re maina mpa nthuse e re ke late Mofokeng moruti maine nkatamele ya nkata ke tsebe ke bina se fela se feng ngwana chief ntate Motaung na le tlobo yana hape le thusa momamedi ho pola bekeng e fetileng hona le abuti ene re motshwere a sa thabela ngwana bo ha khutlile na la ka ditsebe ngwana bo ha ya kapa ha ile o yetse moyela ruri empa modimo ke modimo ya tsebang hore na re tlo khutlanenga ntate Motaung abuti wa hae una sa thaba empa mo re leng teng re mona letseka le lwanela le tla ruai ka dipelo tsena tse mpe le batlang hantlentle king ena e kana le sa ifumane le batlai hobane le hloyane ho etsahetseng le jelana mona ke ho etsahetseng hobane o so tsamaela ngwaneno dingaka ai hobane o morerela bobe ka lebaka le fe ho etsahetseng o mo lakaletsa bo madimabe ka lebaka le fe ntate Motaung ha ke tsebe hore na momamedi ke ntlo e feng e re keneng ho yona empa ke a dumela ka lebitso la Morena Jesu hore ho na le ntlo e re etetseng ho na le strata se re keneng ho sona ho na le motse o makgulong e keneng hona ntate Motaung ho na le toropo ho na le province tse re keneng ho tsona ha ke tsebe momamedi e ka ro sengwana hore lenaneo lena le ya mpona lenaneo lena le shebile lapa leso lenaneo lena mahlo akadimile lapeng lena ha re utlwane le bana beso re a lwana re a tseka bana beso ba ntshwela matla momamedi hore nna ke tsekiswa le dintho tseo ke di sebeleditseng bona dintho tsena di le tjena ke tsekiswa tsona ntho tsena ha ke a ikopa ha ke a di utswa ha ke a nkela motho ke mohau wa modimo wa di entseng ke tsekiswa letsoho la modimo le dutseng hodima ka ntate Motaung hona bohloko ba o lwantshwa ke ngwaneno ke bohloko bo fetisisang
ha ona bohloko bo tshwanang le bona. Bana ba motho ba tsohelanang matla, bana ba motho ya batlang hore dintho tsohle di etsahallena. Yena ye montate Motaung o batla hore ebe yena boso dintho tse ntle di hlahe ka yena di etsahallena bophelo ha bo jwalo. Modimo kgetha ya mo ratang ka nako eo a e ratang, Modimo etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang. Ha hlonolofatsa ngwaneno, ha kope permission ya hao. Ntate Motaung hona le mo re yang teng, momamedi ha ke tsebe hore na taba ena wa e tseba na. Ha hlonolofatsa ngwaneno, ha fa ngwaneno, ha kope permission ya hao, ha kope permission ya hao. O mang wena? Ha Ntate Motaung hey maine ye tare Modimo ha batla o hlonolofatsa ngwana. hey Modimo iba wa kokobela ho motho a kope stempe sa esa hore e kapa ae. Modimo ke Modimo ya etsa ntho a e ratang ka nako ya e ratang. Motaung ha ke tsebe na ke mang re tshwanetse mo bolella a ko etse khotso hore ha Modimo a etsa ngwaneno hantle a ko tswele pele ho mo kitika mo apele matsohla ba mo diletsane hobane kholo ya ngwaneno ke kholo ya yes Tsola hai ha le tuma le wena bitso la hao le ya tuma. Ntate Motaung wa hlokahala hore bana ba motho ka jeno lena ba ke ba shebane mahlong, ba shebane mahlong. Hona le marotlo ya peng bekeng e fetileng re ile ra tshwara Kaine le Abele, ya ba re tshwara ngwana le hlaso le ya butwa. hallelujah. Le ka jeno re tlo phamisa ba babedi le tse kae a go re bolelle mama la makhulo o re na ke nyena ye o bolaisa le sokolla. Ntate Motaung ha ne ke le sebaeng sa dipolotiki ne ke tla re ke ntwena ye o fani chest pain. Oh yes Moramaine metsotsong e leshome ka mora hora ya leshome re tla tshwara mabenkele. Ha ke o thibi ha ke tjho jwalo, ke re fela koro o tsamaya hobaneng o bua ngwaneno hampe hakana hohle le metswalleng ya hao lo kae kore le mela hao le na le hey maine nka ampe tsamama tselletsa o bua dintho tsa sa di etsang hore fela wena o hlae hantle o tla rua eng. hallelujah o tla thola eng ka utlwa ye mong a bua re ha o none keng ha o ntso nketsa hantle ka wena o ntso tsapa fela o ntso ba trata ke nahana o hobane wena o batla dintho tse ntle di o etsahalle. Ntate Motaung nana o lena o senga ka jeno lena le sisinya hape bathini e nngwe ke bona dikgapha di tsholoha ke bona di tsholoha di nyoloha Lesotho. Ntate Motaung ke bona di tla di tshela ke Freistata ke bona Ntate Motaung Kapa Botjhabela Kapa Bophirimela North West KZN Limpopo Ntate Motaung Mpumalanga ke bona dikgapha tse reng ha ngwane swa nketsa hampe ebe ke ngwane swa sentseng ya lolaka ebe ke ngwane swa nsenyeleditse mosebetsi ebe ke ngwane swa a rantantseng dikgwebo tsaka ebe ke ngwane swa yeo ke tswalwa le yena ya mpatlelang batho re ba ente ka bophelo maine ebe ke ngwane swa yeo ke nyantseng letswele le leleng yeo ka jeno lena ke fetohileng sera se seholo ho yena o ja una ka yena pelaka ra jarisana ke nota mohlomong e utlwa beterenyana ke kopa o nkadime motsotso ona ke eme hantle o tla e utlwa betere hore wa hlokahala bana beno o eme mmoho le bona ke a tseba maobane o no pata kgaitsedi ya hao o ntsona le bohloko hore re ntse re fokotseha. Amen. O ja re ne re ka ra kgona ho ema nqaile Ntate Motaung o hloka bana beno. Oh yes ke hloka bana beso mo mamedi it's what hanya ai puo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774
ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. O tloha mona maine re tla metsotsong e 20 ka morao ho hora ya 10 ka Tapuka. Ntate Motaung o na le momamedi ya lanyareng ke hloka ngwaneso ke hloka abuti wa ka ke hloka moenaka Hallelujah. hloka kgaitsedi ya Amen and amen. ke a mo hloka ha ke batle tjhelete ya ke hloka fela lerato la hae ke hloka ho bua le yena Ai maine man. ke hloka wa arolelana ditaba tse ding le ntho tse ding moruti maine ha di batle batho ba bang Yes. ke batla ngwaneso momamedi ke manyalanyareng ke mo hlolohetse tla ngwaneso ke a mo hloka ke a mo batla ko kena official page ya rona re tlo rapela le lona o senga ka jeno ntate Motaung ke a tseba momamedi o tlo kena Facebook page ya rona a ko ya tamele o nse bohloko ba hao o phetse ha bohloko ka nako e telele o sena mo kantshang pain na no lena le tlile hore bophelo ba hao bo tle bo tsebe o fumana khotso ntate Motaung ho na le ba babedi ba re yang ho bona Palama. na le ba babedi ba re yang ho bona ke hloka ngwaneso Palama hle. e ka re ngwaneso a ka hlaha e ka re nka bua le Oh yes. e ka re ka dula fatshe ra lokisa e ka re ka ba kgomaredi ya kokotane boko se shwelele no Oh yes. e ka tshwarana mmoho ka rema tlo wa ntseleng empa bothata ke hore he ngwaneso wa ipona ngwaneso Waipo. taba se hole Waipo. le khapesegele hare hole ntate Motaung re haufinyana 132 132. Numere chapter 12. Renka temana ya pele momamedi Miriame le Aroni ba se ba moshe bakeng sa mosadi wa Kushe eo a neng a monyetse hobane o na nyetse mosadi wa Kushe ba seba hai maina hai monna hallelujah hai man Yes. Yeah. baseba ngwana ba bona ke le ntate Motaung o tsebe Miriama le yena Aroni bana bana ke ba ntlo ya Levi bana ba seba sefahlo sa modimo empa momamedi ke kopa re ke re bale hape e re Miriama le Aroni ba seba moshe ke manyo bana ba ba mo sebang ke manyo bana ba ba mo kuntang ke manyo bana ba ha kena bathola ke manyo bana ba maobane ntate Motaung ba ne ba bua ka yena re ke se ka le honyana nona o itse hona le ntseng a rumela molaetsa a utlwele wa a utlwele molaetsa Oh yes. hobane ha se molaetsa wa botle ke molaetsa wa bo Kakata. ntate Motaung ke a di mamantswe ha o itse ema hanyana Miriama yo ile nthaba ya matla Awusuka. ibide ile mo ba prophet bona ntate Motaung Tsama maine jwala tsama ngwana chief. Tsama man. Ha.
ngwanabo yeo le tsona modimo le mosebedisa ba bone dintho tse kgolo wa tle le phatlo wa ngwanabo a le ka pele ba bone ntho tse kgolo a kena kara dintwa ntate Motaung ho setšhaba se mo tswela makase le moshere tlajai a yema ngwana motona ya tshwarang tereka le letona a bua le modimo ntate Motaung a theola manna le hodimo bana ba bo ba mosebe utlwana ba mosebela eng hey mosadi ya ikgethetseng yena mosadi a ikgethetseng ye ntate Motaung o ikgethetse mosadi wa Kushi bebelere ba re a ruri Jehova o buile ka Moshe fela na ha maine go bana nyetse mosadi wa Kushi ke moseba ba tla belaela hore ebe Moshe filo sebediswa ke Modimo hleka ha buile ka rona na he banna John Modimo mametse e shebe temane latela maine teman ering Jehova a utlwa ho Jehova wa utlwa maine amantsuyana ntate Motaung ha ba ntse ba moseba Jehova a utlwa ati Modimo yena o teng ke nnete moshahayo phela bona empa Modimo yena o teng bebele re Jehova aba utlwa mo mamedi a ke tsebo re naile nna wena le fitla le ha wena o keke wa ba utlwa o tsebe Jehova wa utlwa le ha keke wa bona ha ba ntse ba lwa maraba empa o tsebe Jehova yena wa ba bona ntate Motaung khaitsedi ya Moshe o tsekisa Moshe hore hobane nganyetse mosadi wa Kushi a maine man yana le lebala le le tshwananyana le sa tshwaneng le la bona Moshe hela ntate Motaung maine wa tseba ntho e batla e hlopha jwale Afrika Borwa yo ya hore abuti yena o tla tsekiswa ke bana ba bo ba nenganyetseng eo bathong a ke re pelo e ja serati pelo e ja serati motho e mong le e mong ha bona lesheleshele la iphetlelang lo maine ka nako ba sebang Moshe o na sa ba utlwi ha ba utlwi Jehova hai o be mona maine o mpadisa kae Moshe ha ba utlwi empa Jehova o ba utlwa khona maine ai maine ai man Modimo te wa tseba kotsi ya nngwe ke yena Ntate Motaung ke kopa ke hate hantle mo hle ke a leka le tulo sana se ke leng ho sona ka studio sa ka ha se hana o ntshara ya dintho tse di yes re ka ba nahana hore re lo yeah empa re ke rona re buile dintho Modimo a di utlwa me Modimo a keke a thola ngwana ha etsa hampe ntate Motaung nako tse ding bophelo ba rona bo a fetoha e ba re a lebala dintho tse re ileng ra di bua dintho tse re ileng ra di etsa bana ba bo rona tse bohloko momamedi ke kopa o bua nnete re a hlokana re le bana ba mo re a hlokana re le bana ba mme bana ba ntate re tshwanetse re emeng a ileng a ke re katela temanena ntate Motaung ha ile Moshe ene le monna ya Musa o fetisa motho ofe le ofe ya lefatsheng maine re ya mabenkeleng hai maine o etsang puo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24
SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Bona ngwaneso. Molaetsa o ngolang no. O tshabeyang o mobi o. A ha o bone mothiane ye o ngolang ka. Impa hona le ya o bonang. Ai maine ba nna wa ntlola jwala. Wona molaetsa o ngolang o. Hey tada. Ye tada. Hona di bile ya bonang. Wa itseba hore ke a mang fake account. Li hula atenten me hang meriama ya iba mo lepera aba mo sweu jalo kale Kakata. abana lepera na Tsamaya maine. le hleswe ke ditsebo tsa hae mo mamedi ya kerema hantle bakeng lena meriama ha mona na le lepera jalo ke ka bakala o ba mollomo wa hae mo hana o Ya. leleme la hae inene leleme le nang le chef na kgona o seba ngwana a bua ngwana bo hampe bohloko ke bona o seba ngwana bo le ngwana bo emo Hey monna. seba ngwana bo le arod bana ba motho ba enen a ile ngwe kgahlano le a le mo modimo a keke a thola ga ke tsebe na ke ntlong e fenye ke tshwanetseng ke bue le bana ba Oh yes sir. mamelang bana beso mamelang bana ba ka ha ba le tswela pele le lwantsha ngwana bo lona ke tsebe modimo a keke a thola Ga ke a thola. ke kopa pele kgalefo e le thukele sokolohelang ho modimo le etse kgotso le ngwana ba Maine. ka utlwa mo mamedi ya re moruti re entse ntho tse bohloko Amen. ha ke phele Oh yes sir. empa ke re mo tshwarela o ska tsamaya ka tjhefu mmeleng wa hao hobane ha o hana o tshwarela ntate Motau mo tsebe taba eo e tla kokona wena ha ke hana o le entse dintho tse sehlooho empa ke re mo tshwarele Yes sir. ntate Motau ka lebaka la nako ka lebaka la nako ke kopa o mathele o ye pelenyana fela 225 re bone bana ba motho ba lwantsha ngwana ba bona ka hobane a nyetse mosadi e seng favorite ya bona bona ke tsebe na bane ba batla a nyale mang goba moshe yena pelo ya hae e ne rata morwetsana wa kudu Tsamaya maine. Temotau taba yena ya kgathatsa o kena metseng fumane bo squeeze ba lwana o thole bo mang ho lwana o thole ntate Motau sa itsebe Oh yes sir. re sere le bukeng ya ba ahludi Buke ke ba ahludi. kgaolo ke 14 Ba ahludi 11. Ei magulong yona. Nna ke a etshaba. Hai. temaneng ya bobedi Maine o etsa ke tshabe lenane o lena man. tate Motau bana ba motho ba ntse ba lwana Hai. le hona jwale ho na le ya itseng nna le yena le ha ka shwang keke ka ya ka mophata Hey. tate Motau bana ba motho ba ntse ba lwana qetetse me mo bua le yena ene o so kwatile ho lokalo tate Motau temana ya bobedi ba ahludi chapter 11 momamedi moruti re kopa o nno tswa ke re khona o tseba re tshebeletsong ya Sesotho fela ho lokile Judges chapter 11 verse 3 Mohatsa Khiliate tate Motau ona motswaletse bara. tate Motau Itse o bane bara ba mohatsa hae ba hole. tate Motau Ba lelekisa Jafeta ba re ho yena. tate Motau O keke wa ja lefa la ntlo ya ntata rona. tate Motau Hobane o mora wa mosadi usele. bana ba monna le mo
Oh yes sir. Go ba fela ba hole. Na kwena ka o fela ntse ba le hantle. Ah. Bibele re ho ba hole. Ba tse ba ja feta ke ngwana ntata bona. Tata bona ha sa phela ba ne ba mo anametse. Oh yes sir. Ba tse ba di tshobotse ke tsa bona. Ah, maine. Tata bona ha phata o buile hore ngwana yena ke ngwana bolo. Ah, poke. Ya ro ba ntata bona a shebebele re ba mo lelekisa o tlo ba mo lelekisa ba re ba ro keke wa ja lefa. Cho. Lanta taruna. Ai maine monna I call. Na ba motho ba ya level nyo ba tseka le dintho tse ba sa di sebele. Ai man. Le nyo ba ba tlang ho nka dintho tse o bua nnete ngwana ya mo le mong a tshwanetseng le yena a abelwe. Hai tatai. Ai. Ya tsatsing le. Ai. Ah. Tsatsing leo tate Motaung a paka thothonyana le tsatsing leo hlabana ba ba mo jetsa hore o ngwana mosadi o sile pain e ne mo na pena ka o fena o holela mo pain e ne mo yere ngwana mosadi o sile Yeah. tate Motaung ba ba motho Hey. Ah. Ah, suga. Ah. Verse 3 Madiama mo rejected temana ya boraro hayo ka tlunyo Ah. Ya ba tja feta. O baleha ke o tshaba bana ba bo aya ana henya tobe. Banna ba lefela ba phuthela ho yena me banna ba futua le yena. Eish. Yes sir. Ai. Yes sir. ke hanwe ke rejectwe ke madiaka Bana beso. madiaka Madiaka. ke lelekiswa kona Ba mo lelekisa. ntate Motaung hona le mantsho ke la ka tsa hore bana ba motho le ha ba ka ba lwana wa tseba ntate Motaung hona le tshiu yo hlokang bana beng hona le tshiu Yes. Ya wa ba le bona man. hona le nako Ah, maine bua nnete. O atsa o bua nnete. na le nako yo hopolang hore ene ra ke tshwere ka mona Yeah. Yes sir. Ah. ke tshwere ka mona moina ka moadu ka tshwara ka Oh yes sir. hopola nako yo ipaneng ntate Motaung re kgothana ka o tseba hore modimo wa re jarela Ah, maine. Yeah. ya re tshepisitseng o a tshepahala momamedi ke kopa o lo balla ngwaneno le wena o ipalle ha re na e bala nako ha iyo ke kopa o bale ba Efese khaolo ke ya bone o bale temana ya bobedi o tlole temana tse ding o bale temana ya 29 o tlole temana tse pedi o bo bala temana ya 32 ha o ketile o bale bukeng ya ba Filipi epistola ya Paulus ba Filipi o bale chapter 2 verse 3 o fika o verse 4 ntate ka lebitso la morena re lwanne ho lekana Amen. re hloyane ho lekana Amen. re buane hampe
ka lebaka la hoba e mong sale a ntsa mo mathela a etsa eng kajeno lena modimo wa ka ha kgone le ho etsa eng kapa eng. Amen. Ke kopa o re fe pelo ya ho ntsha ena e mpe Yeah. fothola modimo wa ka lahlele hole jwalo ka botjhabela bo lehole le bophelo. Amen. Lahlele hole jwale re rapela hona jwale re sa kgutlelana le bana ba bo rona ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Tate Maine, ke na le letswalo e ka re tla tlameha ho nka part 3 re nke re ye karolong ya boraro jwale ya bana ba motho. Re qadile bekeng e shweleng ena ne le karolo ya bobedi e ka re pali ena e tla tswela pele re nke ya boraro. Ha Maine. Solo ho bia holo ke tsebeletswe ke ena motho mo tla ina ne o lena bana be so hot lena ne o lena o ka le reka